Hnub no cov phooj ywg sawv daws, hnub no wb ib niam txiv yuav tuaj pem ua teb, wb yuav ua lawm thaj pug tim no na, wb yuav ua pug tim no, wb yuav mus luaj teb cog qhaus lawm. Zoo kawg thiab nej saib na. No wb yuav luaj kiag kab no pem luaj teb. Ntawm no ces yog wb cov qhaus uas nws xub cog twb yuav tau txiav na cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj teb na tsoom phooj ywg, yuav luaj no lawm pem na. Tseem yuav ua ntau heev ntxiv na. Yog nej xav pom los kav tsij pab caum wb na, lwm hnub wb mam tso wb cov qhaus rau nej saib os. Ntsuab rau qhov ntswg xwb. Ua dej tas ntau luaj. Tshoom kav na, phooj ywg sawv daws na, tuaj luaj teb koj cov tshoom kav ne, nqa mus cog saib. Zoo tiag li, tshuav tej khoom muaj nqi no. Saib zoo tiag tiag, tshoom kav zoo tiag tiag. Nyuam qhuav cog kiag tsaib no ntag lauj, cog noob tsaib no twb luaj no.